martagi yang mahita asini roha madihamu doho dame nasian de batamata doho nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna hatani di batari hita imana tersura di Psalmen biddu 34 ayat 16 1 ayat 27. Saya manata domatani Jehovah tu akka partigor jala pinggolna tu akka angguk nasida matua aloni akka sibahin najak dubuhini Jehovah asa disiap pon siat tano on barita nasida manganggu hido akka partigor gabi ditangyo Jehovah do jala dipalua nasida sian haguton nasida sudina dono do Jehovah di akka nabujuk marroha jala ditupahi do akka na pugos todding lampe parniahapan ni partigor alai di palua Jehovah do ibana sian sudena ibana mangaramoti huli-hulina sudena dang maponggol nanggusada say hamatian untuk do percahat do hajahaton jala say marutak do sugut akka nama kosong partigor itu Jehovah dohosa ni akka naposona jaladang marutang sugut sude namar haposan tu ibana ido sahana dia makadonga saha porsiaon trupu tahun uduk ni jamita pertanyaan 2 minggu nasal pudong di sita ida cara ni debata pelua kon si David siap tangan ni Raja Abimelek na taida pola do berpura-pura lalai manang pura-pura gila songon nasinu di depan ni si Abimelek alani di panadayon ni si Abimelek baradang si David na songon nama matehon nama ngalo si kuliat alai si David naritiko na tinaddan ni mane jungna gabi di palua masih David jala di palos mamuli tu hutana alan yang berengot tadi si ima persyajaran arga dalam di debata palua kon halak na porsyeng laus ima muse uduk diturpuko di ayat 10 nom 1 ayat 20 tuli tidak di si ima taringot tungolu ni halak partigor halak na bengit halak na setia halak na totong di bagasan tigor ni roha na bengit mapertahaton imana keringani di hasitongan na siya di batang pola do didok na keringani say manata do matani Jehovah tuaka partior namar lapata do bahwa mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar jadi itu sada nang berengota dakya di pasobu di batang bahkan didok muse saya ditangyo Jehovah baru akka anggu-anggu ni partigor akka halak nabingit pe akka partigor pe saya ditangi hodui jala jono do halak to akka partigor jono do di batang to halak akka nabujuk marrohanin akka nabingit na sitia jala di sido beregota di batang hidup benar si Jakob si pajono kamu di bat bunyi pajono di batang ma Tuhan baru dipergugui do sude laka-laka ni akka halak na siti halak na sitong halak partigor sude i manaking perdalanan na diramoti lapatan na tuso di paloas do ro sibuli situng so di paloas do ima gabitalu partigore ala itu hamati do kapercahati ini na rupane hidup ben nama say bagas do dia jarhot jala di arahon turbukot tuhita ima unang pola mabiar hita tung masay godang pero akka hapor suhon akka parukilon akka hagugotan akka penderitaan alay kodohodot tado songo paddo ni si Paulusi didok dirom limay ay hita halasodo hapor suhon ay di horhon hapor suhon ido habing itu jala di horhon habing itu dido dia mene ima hatawon jala hatawoni ima makorhon takirimon namar lapatan dui unang mabiar na porseng
Saya ditangion jala di palua di batado akan porsiai sian ragam ni hamau ni. Songoni donatai dari trupuko nan nyalaman si David. Jadi gak bisa ada edidui di pabu imana di palua di batado ibana sian hapor suhoni. Nak kacol maneng marsak magagosana termasuk si Saul si metuani ido neneng magagosana alay di palua do. Joni nang si Abimelek gabi tarida man naking goparani imar ngani di pawe mana ma soso makabiari cakuba i pawe mana dicu cara di hati dakon pola do diarahon di mana akadongan neng alani ido dia makadongan saha porsiaun ido tama sada satu ina luar biasa naneng dohonona tumpe gabi gudang colma na solomo rohana jala suguru hana tu si David alai ingot imana do dang mabiri bana ala porsi do ibana di pajakayon di pangaramotio di padonganyo ni di bata somon nani do na ido benak ngini de pudi di tu jahu bado hosani akan aposona jala dang marutang sugut akan aporsi jala akala namar haposan tum so palwason na do duiton manang gabi mate di beportibio tu songo dia pe jahat na tu songo dia pe di beportibio cara i mana kengani lau mangago colme alai konding otot tado begitu banyak cara Tuhan untuk menyelamatkan kita namangi naneng doa cara ni turpukud do tu hita ima gabi salah satu nataida si tiruon sian si David di habengi ton ni ibanai di habengi ton ni ibanai mangulakon nadinggan dohot mangalului imanak kaningani hati koran nasyid di patah di habengi ton ni ibanai do nakengani di nabengit di pangaramotio ni di patah di habengi ton ni ibanai do nakeng di calo ibana pasu jala di habengi ton ni ibanai do mana dang be mardonga piri bana alanido di hilala ibana ma bengit ni rohaido gak bisa ada patuduhon malua ibana sianaka hamauloni alai adong dosada cerita taring tu si bengiton ima pola do dikuari alani padukna amani bengit mangula-ulaun ibana jalan luar biasa lapatan na paduk do amani bengiton mangula silon na jalan tung soolo do ibana nililianan ni akadongan na tuaka na so marbungbung rupani di tahun do udah do las niari mangula angge bui pasikola na kaya na kona asabui songo na di rohana dang marsikola ibana ala so adong sipatu pa naturas na pasikola di mana sipata menggadis gugudo amani bengiton holan lao pasikola ayana kona si bengit tungaluk do di tahun ibana ima hola pasikola si bengiton ay do rohana anak ko kido hamura dia ikut pasti kolah do kudu setibu-tibu na toho matong sa do anak na si bengiti marsikola na tibu jala dapok nama karejuna na temas hay tabu jala songwarneido bengit manang ibana nang natoras na bengit nang torhatok do dapot japaran na lomaki jala nung songoni rupane bagudang mahebeng na ningummat dungi di tahi iba nama si bengito mangala buru songo paras nodukna dan pola mola tonda po na ay gudang do anak buru na marsolom ni roha tu iba na ala burju jala gudak kepengna dabu musikari juna diberek iba nama buru-buru na udi na labo pakuling na jala pangyol ni guting na songo pangyol ni dik na mangulu babagat mani umaropani om dumatahe ninna rohana oddo na hoparsita na salingum didung gide bana sada anak buru na sinita na rohana na songo pangi kolla songo pangi ulidik na tung masai buli maningum man martutuk majala di dapoto maropani di babua mak baca di mah tu paroponi HP buru silebado paroponi
Dung songoni di pabua tu naturasna tu amani bengit. Didok donyan holso addo bohasek kubur siliban gabi parsinoddu muninda dirupani. Hola kodo anakku bohasak ko pola bagabe berburu silibakko inna amani bengebi. Alai delusi si bengit do amane dapola bahai bapa. Nyejar pe muse asade tu si hatatai do adatai do marmasabatak. Batama pe muse banat papa burung itu ulang ninna marupani. Dapola bahino burung itu ulang mi ninna amani bengito si palet cimdoho. Bajuk marohana rupani jala ngirido ningom marupani. Dapola lomorohani amani bengito. Alai disadetiki Roma anak ditulang ni amani bengito madapoton si bengito tu Jakarta. Jadi du songoni ditikiro ima anak ditulang na Roma tu bagas ni si bengito sortadot tong nyala ni si bengito makatai alai dang detu si hatabatak ujula martapian anak ditulang ni si bengiti. Ia gorri parni jam si bengiton ima si Monika. Di sari si Monika matong makarikoton. Bang, ini handuk kalau abang hendak mau mandi. Nin nama tu anak itu lang ni si bengiti. Alai dibigi si bengi hatan itunggani burunai dipatikos ma. Jangan bilang abang ya, karena itu anak tulang saya. Bila hendak memanggil anak tulang saya, katakanlah. Ito ya, agar sopan itulah panggilan yang baik. Itoin. Oh begitu ya bahasa Batak ninna si Monika marupani di bagas rohanan. Dungadong sa tahun si bengit namar donga saripe masiol ma amani bengit. Neng madulu anak nodok paroman na di tahi rohana mamangibati ro tu Jakarta dahulio sa mato saka na. Alani siol na dang be tarpudum be ibanat jala sa ma. I marupani tu bagas ni si bengit nunga pola tu masai. Di hasioli di dung song ni rupani manduko nei nusaha tu jabu ni si bengit nunga pola luja ibana alani muruma si metono lama dungoy Roma ima paromane madungoy si metone ditutu si Monika parmen nema ditutu ma bilut ni simetone madidok ito bangun ito biar sarapan dulu ito nanti setelah sarapan itu saya akan antar kau jalan-jalan di ingok mahatan ni si bengit taringo tu anak tulang nai ikon ito si dohonon tarsonggo ma amani bengit ima bigi hatan ni parmen nai ma badir selwana dido ibana ma tadda matay bursi libano ko ditutum muruk mama ni bengi tu paroman ni marbete-bete longang masih Monika marnida si matone gabido mamuse kenapa marah-marah itu ninna lembiung ma amani bengi kan saya bilang itu sarapan dulu agar saya antar lembobo sama mani bengi abiga tadi paroman ni dan ditus wilapatan dung mulai si bengi cakar juni disonggahi bana ma jale ko mulai na mau ninna mana saya dilihat si bengek mama nih dung irupani dung saya dilihat tercalo amani bengek tima baru didok ma di Papua ma lem liling dung dia cari marhitit bengek nerohaing so gorne gabi maloma jala nung adong 5 tahun songon 5 burcuna gabi lem songon nung marpahupu Roma amani bengek di tuani dua burung jawa yalapo tungi nama burcuna jala tungi nama nang songon ya kapahupi nin nama ropani bengek do amang las rohakko nin nama ropani dakya muru paromenot tuau saat tu tikyo nin nama ropani ima tabuni ceritani amani bengek ding ternyata yang bilang tadi sian bengek ni rohai nakeng borhat sian amani bengek ti bengek ni rohana ido ni mana kengan mengajar-ajari sian bengek ni rohani mana ni manugu gabi bui manaking las rohani amani bengek ti dia makarong sahapor siya nanaing idot ta seturpukon di patakas do ima asa bengek hita
songon ido nani do ni si David di baga satu pugon ya halak na bengi di parne apa ni maka bengi ton i mana kan ni tu songo dia pero akan nama se ala bengi do ibana gabi ido tanaki pos ni rohana di tangyang na jupang imana ma pasu-pasu na balga di pasu-pasu na balgi di berengota dia media makadong sahapos siya dapo ni mana ma gabi sada habing itu nakaningani patauhon ibana manada ternyata las di sida berengota habing itu nido gabi bui papain monang alani ma dia makadong sahapos siya molo te ida pe di bagasa turputon di patatas tu ita dituntut sakita dia me asa hala partikur bengen tita unang mabiar ala itu tu sahali naking diigi do sakita songon nabi nani tarpesalmet isom pada do diri ita de ibana do ridina ita da para pesalmet do ridina hidup benadang di pangasautin alai di bata naolo marsiajar di hatan di bata marsiajar gabi patauhon di bagasan habing itu nido i maraking madapot ladang diri pangasam alai mangasahod di bata martangi yang ternyata na mangasahod di bata Tuhan akan dapat mengubah taruli do si Daud di pasu-pasu ala ita da ibana do dirina benget do ibana di sudi gabi dapat pasu-pasu ibana las ido nanti ita halak na bengi dia do pani di bata ima halak na magkabieri di bata di bagasan jala di sido ngolu nani igil di bata kita ima hasuruman jala di sido dapat tita nakadingani tupal na siya di bata unang pola na biar kita menghadapi akan masa di tonga-tonga ni portibion alai tayo ma di pangaramot yun di bata tayo buku di nomor 200 ekonomi hampir masa di ngulumon Tuhan menjaga ho amin mulia temadi ho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi amin